Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Di depan saya ada 5 buah pisau Solingen Helder Jerman Saya akan coba review satu demi satu Dari urutan yang paling kecil itu di sini ada yang ukurannya 5 in. Ini ukuran 5 in yang ini 6 in 7 in ini 8 in 8 inci yang ini yang paling bukan paling besar ya yang saya ada di sini ukuran 9 in ini kalau dilihat eh, selain panjang bilanya beda ukuran gagangnya setiap bila itu setiap apa setiap beda ukuran ada perbedaan ukuran gagang kita lihat dari yang paling kecil dulu bukan yang paling kecil ya yang ada di sini ukuran 5 in kita coba buka sebelum dibuka saya mau kasih kasih lihat jadi dalam setiap pembelian pisau itu kita nggak dapat sarung Ya, jadi sarung-sarung yang biasa dipakai kulit itu biasanya antara beli jadi sama e, kostum jadi beli sama minta bikinnya sama pengrajin sarung kulit nah, jadi kita dapatnya hanya di plastik seperti ini ini ada plastiknya ada tulisannya period Abraham solingen Jerman nah, ini yang lima in. ya kita buka satu-satu. Oke, kita buka yang lima ini ya. Jadi dia itu sudah dikasih minyak dari sananya, ada minyaknya. Ada minyaknya. Kalau dilihat sekilas ada minyaknya. Jadi saran saya pisau ini jangan sering dipegang apanya? Si bilahnya itu biarin aja, jangan dipegang. Ini pisaunya sekarang kita coba ukur apa panjang gagangnya bentar saya cari uh, apa alat ukurnya panjang gagang itu kecil ya dia cuma 9 delapan setengah senti ukuran si si gagangnya kalau ditambah dengan ini besinya jadi sekitar jadi 10 cm nah ini kecil kecil aku bilang sih kecil jadi kalau digenggam sih masih kalau tangannya kecil sih masih enak tapi agak-agak ngeri di sininya kalau yang ukuran ini nah, ini pisaunya panjang itu 5 in kita ukur ya beneran 5 in enggak sih oh ini 4 in ini ukurannya mungkin 4 in mereka dari sini kali ya saya kurang paham juga tapi terfisilnya 5 in Jadi kalau kita ukur padahal hanya 4 in ya saya juga kurang paham dia ngukuran dari mana? Tapi di sini tulis 4 in. Oke. Ini apa? Capnya. Capnya itu kalau dibedain sama yang ukuran 8 ini itu berasa lebih beda. Capnya lebih besar. Tuh. Kalau yang ini capnya kecil, yang ini sudah besar. Nanti kita buka. Oke, ini satu yang kurang dimain Dimain sama empat situ Ini yang kedua Oke Ini yang kedua Yang kedua itu lima in. ini lima ini tapi di sini juga nggak ada lima ini nah, saya bingung lah pokoknya itu dah saya cuma bilang ini ukuran apa ukuran handle nya beda lebih besar yang ini ini 11 yang tadi ini lebih kecil tuh bisa dibandingin Hey, lebih kecil ini, lebih besar ini. Lanjut ke yang berikutnya. Nah, aku takut sarungnya salah nih. Ini sarungnya dia, nanti aku takut selalu, sarungnya beda. Ini sarungnya dia. Ini kopi saya, minum dulu. Nah ini yang 7 in Gagangnya lebih besar dari yang 6 in Ya kalau saya sih cocok yang ini 7 in cocok banget di tangan nggak ngeri Ini stempelnya juga stempelnya saya coba lihat stempelnya udah mulai besar ya jadi ini ini yang kecil stempelnya nih Tuh, kelihatan kecil oke lanjut yang ke-8 in nah ini nih lebih nyaman nih dipegangin nih ini juga gagangnya lebih beda ya. Dia lebih besar. Walaupun bedanya tuh Lumayan ini bedanya itu. Ukuran bentuknya juga lebih lebar. Di palanya ini. Pala yang ini nih. Lebih lebar dibandingin yang seri bawahnya. Nah eh, cukup. Sekarang yang ke sembilan ini. Nah, ini seri yang besar yang saya. Duh, susah ya bukanya. Besar nih. Ih. Pelan-pelan takut sobek plastiknya. Nah, ini. Kurang terbesar kalau yang 8 in sama 9 in gagangnya gedenya sama ya tuh nggak beda sama oh ya kita belum lihat tebelnya ya kita bandingin semua tebelnya kalau di mataku sih bilang tebelnya beda ya ternyata pisau ini Nah, eh, sebentar, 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 sebentar nih yang 5 in sama yang 8 in tebelnya beda lanjutnya yang ke 6 yang ke 6 kalau bisa kalau mata saya secara sekilas saya nggak punya sigmat ya tapi saya bisa bilang yang ini lebih tipis dibanding, dibandingin yang 8 in kan coba yang 7 yang 7 apalagi gitu mungkin serah ada yang bisa lihat bentar saya coba deketin aja biar lebih jelas sekilas tetap beda lebih tebel yang 8 in tapi beda tipis banget saya sayang nggak punya sigmat ya kalau ada sigmat bisa saya coba cek tapi mata saya nggak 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 apa nggak nggak bohong ternyata emang tebal yang 8 dibandingin yang 7 sekarang kita coba 8 dengan 9. 8 dengan 9 di bagian bawah tebelnya sama tapi di atasnya beda mungkin dia lebih lebar bedanya dikit sih nggak banyak lebih menipis banget yang 8 dibandingkan yang 9 yang 9 lebih tebal Mungkin ya, tebakanku mungkin dia menghindari biar bilahnya enggak enggak lentur makanya dibuat tebal. <tuh> Lebarnya juga beda ya, lebih lebar yang yang ukuran 9 in. Jadi setiap pisau itu uh, sebentar saya coba deketin biar lebih jelas. HP-nya saya coba buka dulu ya bentar. Zoom, uh, sebentar lebih biar lebih jelas saya lampunya saya sorot. Jadi cek setiap pisau itu lebarnya beda-beda, dagangnya beda. Oke, okay. sudah jelas kita coba zoom merek-mereknya eh merek yang logonya ya logonya kita coba zoom nah ini logonya itu yang ini ini bukan bahan reject yang kemarin saya postingnya tapi ini beneran barang asli jadi dia apa nggak hmm, ada double-double marking gitu markingnya bener rapi sama ini yang buat dijual di yang dijual ke pasaran beda sama ini ini terserang ini punya saya ini punya saya ini saya coba buka eh nggak usah buka ya buka dah ini punya saya ukurannya 8 in apa yang beda dengan yang ini ini lihat markingnya kecil dan dia melintir ke atas sebelah sini nggak ada markingnya di sini aja dia markingnya kecil harusnya dia markingnya marking pisau yang ini nih kecil malah lebih kecil loh kok bisa ada yang lihat mau disamain ya monggo tuh lebih kecil ini marking kecil banget saya tebakan saya emang mereka tuh punya punya banyak apa buat marking itu banyak beda-beda mungkin produk yang ini markingnya pakai ini pakai ini gitu tapi ini markingnya kecil dan dia posisinya agak ke atas ini bahan reject tapi rejectnya malah susah didapat yang kayak gini apalagi double marking gitu malah susah malah jadi beruntunglah mereka yang sudah pada mendapatkannya, aja <laughs> mendapatkannya. Oke pemberitahuan terakhir. Jadi kalau yang pengen memiliki pisau ini, saya kasih kasih tahu dulu ya. Jadi pisau ini perlu perawatannya khusus. Pisau ini gampang karat. Tapi di balik karetnya itu pisau ini udah jadi pisau yang legend banget saya sering lihat posting teman apa orang itu kadang pisaunya itu bener-bener udah habis sangat sampai mengecil tapi masih tajamnya masih seperti apa diasah misalnya maksudku tajamnya itu dia sampai sampai bilahnya habis cekung apa lancip gitu dia masih bisa tajam ya karena mungkin sepunya itu sepuh nggak sepuh bawahnya aja sepunya tuh semuanya jadi bener-bener sampai habis sampai mengecil kayak gini nih segini doang nih cowokan gini tapi masih biasanya masih bisa tajam nah itu yang jadi apa jadi di, bukan ciri khas ya, jadi ciri khas juga ya jadi ciri khasnya biasa sampai habis mereka masih tetap tajam oh ya ini terserang pisau saya saya beranikan diri untuk jualan ini pisau karena pisau ini enggak diragukan lagi kualitasnya karena kalau saya jual itu saya pengen yang beneran kualitasnya udah-udah teruji gitu Oke ini pisau saya jual ya yang ukuran 5, 6, 7, 8, 9 kalau yang berminat Monggo di WhatsApp aja ke nomor 081286131015 nanti saya taruh nomornya di di sini. Ada nomor WhatsApp saya dan di di, di deskripsi juga saya taruh nomor WhatsApp saya. Kalau harga ya menggola sebelum tanya ke saya coba dicek-cek dulu ke toko online dengan catatan toko online itu barangnya sudah terjual ya. Jadi kalau di toko online itu kadang ngaco juga. Jadi ada barang yang beneran tinggi, ada barang yang harga rendah. Jadi patokan gini, cari di toko online yang barangnya sudah terjual. Itu Monggo jadi patokan. Kalau sudahnya boleh japri ke saya, coba tanya harga di saya. Insya Allah harganya masih di bawah harga toko online Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Happy next day Ngopi lagi